Halo mahasiswa, selamat datang dan selamat bergabung dalam kegiatan online mata kuliah Ekonomi Manajerial pada sesi kedua. Setelah mempelajari materi ini, diharapkan mahasiswa mampu menjelaskan bagaimana seorang konsumen mengoptimalkan kepuasannya, pembentukan kurva permintaan pasar, sensitif harga pokok terhadap permintaan produk, sensitif harga produk lain terhadap permintaan produk, sensitif pendapatan terhadap permintaan produk, sensitif faktor lain terhadap permintaan produk, faktor-faktor yang mempengaruhi elastisitas produk, menggunakan alat elastisitas untuk mengoptimalkan keuntungan, memahami eksternalitas dalam konsumsi. Aktivitas pembelajaran mahasiswa yaitu penjelasan mengenai materi inisiasi kedua. Sumber utama belajar Anda adalah modul 2 buku materi pokok EKMA 4312 dan bahan lainnya yang relevan dengan materi pada minggu ini. Kompetensi yang diharapkan yaitu mahasiswa diharapkan mampu menganalisis kasus atau fenomena yang bertujuan untuk memantapkan pemahaman teori atau konsep ekonomi. Informasi bahan kajian BMP EKMA 4312 dapat Anda ikuti pada sesi kedua. Semangat belajar, tetap sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.